está cercano. Ese día de Jehová está anunciado en el Antiguo Testamento y en el Nuevo Testamento. Y no es un día de 24 horas, es un día de 7 años. El profeta Daniel recibió la revelación de 70 semanas de años. Se han cumplido 69 semanas de años, que son 483 años. Falta la última semana, que nosotros la conocemos como la semana 70 o la 70ª semana de la profecía de Daniel. Son 7 años de juicios que el Altísimo traerá sobre las naciones del mundo, sobre los moradores de la tierra y sobre el propio Israel. La iglesia no ingresa a la semana 70 de la profecía de Daniel. La iglesia será arrebatada antes que comience la gran tribulación y la tribulación. Estos 7 años está dividido en 2 segmentos. Los primeros 3 años y medio, al cual se destapa el primer sello del Apocalipsis, con la venida del hijo predilecto de Satanás, el anticristo. La palabra anticristo es todo lo que se opone a Cristo. Se hace pasar por Cristo y se opone a todo lo que sea la verdad, porque Cristo es la verdad. Él viene en un caballo blanco, trayendo una falsa santidad, y viene con un arco sin flechas, porque no viene a hacer guerra, sino a conquistar. Filipenses capítulo 3, versículo 20. Escuchen lo que dice el apóstol Pablo, el último de los apóstoles. No hay más apóstoles. Todos los apóstoles del día de hoy no son de parte de nuestro Dios. No hay ministerio apostólico en este tiempo. El último apóstol ha sido Pablo. Él dijo que él vino como un abortivo y que era el último de ellos. Hechos capítulo 1 nos enseña los requisitos para ser apóstol, y ninguno de los de este tiempo lo cumple. Las columnas fueron los apóstoles, y sobre esas columnas se construyó la iglesia, que es el edificio, las piedras vivas. Hoy en día la iglesia se encuentra en la parte final de este edificio. Estoy hablando el lenguaje de un arquitecto, de un constructor. La iglesia se encuentra en la terraza, esperando el día del arrebatamiento. El día de Jehová no es para la iglesia cristiana. Lea usted Filipenses, por favor, capítulo 3, versículo 20. Amén. Leemos la palabra de Dios. Dice así: nosotros, en cambio, somos ciudadanos del cielo y esperamos que de allí vuelva nuestro Salvador, el Señor Jesucristo. Josué 6. Nosotros, el cuerpo de Cristo, la iglesia de Cristo, somos peregrinos en este mundo. Somos una colonia celestial, donde esperamos al Señor Jesucristo. Pero los moradores de la tierra y el propio pueblo judío espera al anticristo. La iglesia cristiana no espera al anticristo, sino espera a Cristo, que viene desde los cielos. Las promesas para Israel son terrenales, pero las promesas para el cuerpo de Cristo, un pueblo nacido en Hechos capítulo 2 y por la sangre del Mesías, tiene promesas celestiales, no terrenales. El shofar también se usaba para la guerra, mostrando la victoria que provenía de Dios. Josué, un general, discípulo de Moisés, escribió en el capítulo 6, versículo 4: